кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел! Жакъа ккола арбакъо, 16-абилеб ноябрь. ГӀинтӀа мецӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикаялъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана хӀалтӀул сапаргун МахӀачхъалаялда вугев Россиялъул Федерациялъул Севераб Кавказалъул ишазул рахъалъ министр Лев Кузнецовгун. Гьоболасе саламги кьун гьадин абуна Дагъистаналъул БетӀерас: «Мун республикаялде вачӀиналъ бицуна федералияб централъ Дагъистан рикӀкӀунеб ва гьанир гӀумруялде рахъинаризе хӀажатал проектал кӀвар цӀикӀкӀарал рукӀиналъул. Жакъа нилъеца рорхизе руго батӀи-батӀиял суалал, амма кӀвар буссинабизе буго электроэнергетикаялде, гьеб рахъ цебетӀезабизе бугел ресазде ва бицине буго ругел налъабазул ва гьел рецӀизе ресазулъян». Лев Кузнецовас абуна, дагьаб цебе Владимир Путинилгун букӀараб дандчӀваялда Севераб Кавказалда ЖКХ-ялда, электроэнергетикаялда ва газалда сверухъ бугеб ахӀвал-хӀал гьоркьоб лъун букӀанин. Нилъеда бичӀчӀизе ккола, электроэнергиялда букӀа, газалъул букӀа, букӀине ккола цо чӀараб бихьизабураб, гӀадамазги къабул гьабулеб тариф чӀезабун. Гьеб гьедин гьечӀони захӀмат букӀине буго цебехун гали тӀамизе. Руго гӀунгутӀаби, дандчӀвалел захӀмалъаби, амма ахираб заманалда гьел тӀагӀунел руго ва республикаялъул тӀалъиялъ гьеб рахъалъ хӀаракат бахъулебги буго, ян. Россиялъул Федерациялъул культураялъул министерствоялда Цогояб Россия партиялдасан Пачалихъияб Думаялъул депутат, культураялъул комитеталъул член Юрий Левицкий дандчӀвана рехсараб министерствоялъул нухмалъулесул заместитель Алла Маниловагун. ДандчӀваялда гьадин бицана Юрий Левицкияс: Дагъистаналда культура цебетӀезабиялда сверухъ гӀемераб хӀалтӀи гьабуна ва гьабулеб буго республикаялъул бетӀерлъун Рамазан ГӀабдулатӀипов ккаралдаса нахъе. Къокъаб заманалда жаниб гьесда кӀвана маданияб рахъ рукӀалиде бачӀинабизе, гӀадат-гӀамалалдехун гӀадамазул рокьи бижизабизе. Гьелъие мисаллъун ккола щибаб районалда Россиялъул халкъазул культураялъул централ рагьи. ТӀадегӀанаб даражаялда тӀобитӀана некӀсияб Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубай. Гьединго цӀи абун къачӀалеб буго Тахо Годель цӀаралда бугеб Дагъистаналъул пачалихъияб тарихалъулгун архитектураялъул цолъизабураб музей, ян абуна гьес. Федералияй министралъул заместителалъ бицана ахираб заманалда республикаялъул культураялъул министерствогун жидер бугеб гьоркьоблъиялъул ва гьеб къойидаса къойиде цӀикӀкӀунеб букӀиналъул. Гьединго гьелъ лъазабуна данделъиялда рорхарал киналго суалал, цере лъурал масъалаби киналго гӀумруялде рахъинаризе ругин. ДандчӀваялда гӀахьаллъана Россиялъул Федерациялъул культураялъул министерствоялъул туризмалъулгун регионалияб политикаялъул департаменталъул директор Ольга Яриловаги. Бакьазул инфекциялда сверухъ ахӀвал-хӀал дагьтаккун рукӀалиде бачӀунеб буго тахшагьаралда. Амма кин букӀаниги, оперативияб штаб хӀалтӀулеб буго сордо-къоялъ чӀечӀого, ян лъазабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас иргадулаб данделъиялда. Дагъистаналъул сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимовасул рагӀабазда рекъон, ахирал къоязда больницабазде рачӀунел чагӀазул къадар дагьлъун буго, ай 14 чи вачӀана инфекциялъул стационаразде. Амма лъедасан гьеб унти кколеб букӀин ракӀчӀун абизе кӀоларо ва гьеб чӀезабун гьечӀо. Гьебго заманалда больницабаздаса сахлъун рокъоре унезул къадар цӀикӀкӀунеб буго. Ахираб суткаялда ун вуго 184 чи. Абизе ккола, гепатит А-ялда дандеги вакцинация гьабун тӀубанго лъугӀана, ян абуна Танка Ибрагьимовас. Республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас бицана инфекциялда сверухъ ахӀвал-хӀал роцӀцӀунеб ва гьеб тӀагӀинабизе бажарулеб букӀиналъул. МахӀачхъалаялъул мэрасул заместитель Камил ГӀизиевас абуна, тахшагьаралъул цӀалул ва школалда цебесеб лъайкьиялъул учреждениябазде унел лъел-мухъал рацӀцӀад ва гьенибго дезинфекция гьабунин. Тахшагьаралъул нухмалъиялъ гьел хӀалтӀаби тӀоритӀулел руго республикаялъул Роспотребнадзоралъгун цадахъ. ГӀабдусамад ХӀамидовас лъазабуна киналго хӀалтӀаби 17-абилеб ноябралде щвезегӀан лъугӀизаризе кколин. Гьес буюрухъ кьуна киналго гӀадамал ракӀарулел бакӀазде квер гӀунтӀизабизе кколин. Гьединго бицана кьищни къул бакӀаризе ккеялъулги. Щиб нух батунги, къокъаб заманалда тахшагьаралъул къватӀал чороклъиялдаса рацӀцӀад гьаризе ккола, ян кьварараб хитӀаб гьабуна премьер-министрас данделъараздехун вуссун. Дагъистаналъул пачалихъияб ясикӀабазул театралъ кӀодо гьабуна жиб гӀуцӀаралдаса 75 сон тӀубай. Юбилей кӀодо гьабизе республикаялъул нухмалъиго гӀадин данделъун рукӀана батӀи-батӀиял министерствобазул, ведомствобазул вакилзаби, культураялъулгун искусствоялъул хӀаракатчагӀи ва цогидал. Тадбиралъул байбихьуда театралъул артистаз данделъаразе бицана гьеб гӀуцӀараб заманаялъул тарихалъул, нахъа тараб нухалъул, машгьурал спектаклязул, артистазул, ясикӀабазул персонажазул ва батӀи-батӀиял бакӀазде гьарурал гастролязул. ГӀисинал лъималазул цого-цо республикаялда бугеб учреждение ккола ясикӀабазул театр. Гьениб гьитӀичазда рихьизарула нилъерго гӀадат-гӀамал, рукӀа-рахъин гъорлъ бессарал спектаклял. Гьединго ясикӀабазул театралъ гӀолилазулъ куцала ВатӀаналдехун рокьиги, ян абуна театралъул коллективалда юбилей баркулаго хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас. МугӀрузул лъагӀел букӀинги хӀисабалде босун, нижеца батӀи-батӀиял мугӀрузул районазда гьарулел хӀалтӀабазул бицуна радиоялдасан. Гьединабго мурадгун бухьен ккуна Гъуниб районалъул МухӀуб росдал администрациялъул бетӀер МухӀаммадов Исрапилилгун. Гьаб сон Дагъистаналъул президентас бихьизабун буго мугӀрузул сонилан. Сон ахиралда щолебги буго, щиб ракӀалда букӀараб тӀубазе кӀварабищ, щиб гьабичӀого хутӀараб? Салам гӀалайкум, хӀурматиял ГӀарул радиолъул гӀинтӀамулел жамагӀат. Нижер МухӀуб росу буго гӀадатияб абизе бегьилан мугӀрузул росу. Цогидалги нижерго гӀадинал росаби мугӀрузда гӀемерал руго. Дида ккола гӀемерисел росабазул гӀунгутӀаби релълъарал ратилин абун. Гьезда гьоркьоб аслияб ккола мугӀрузул росабазул нухал, гьединго токалъул мухъал, гӀадамазе хӀалтӀизе бакӀал, росдал магӀишат билълъанхъизабизе санагӀатал. Гьединго нижер росулъги аслияб дида бихьула, кӀвараб кӀварги кьола нухазул суал тӀубазе, нухазда тӀад хӀалтӀи гьабун, тӀоритӀула гӀемерисел субботникал, росулъе бачӀулеб нухазда, росулъ жаниб нухазда тӀад, гьединго токалъул хӀалтӀуда тӀад. ГӀемерисеб аслияб проблема буго росабазулъ токалъулги нухазулги гӀунгутӀаби. МугӀрузул сон бугин абун, нижер росдае батӀаго мугӀрузул соналъул нижехъе гьабураб жо ккечӀо. Нижеца кин батаниги, нижерго росулъе бачӀунеб нух букӀа, цинги гьебго гьеб токалъул линия букӀа, цогидал росулъ гьарулел хӀалтӀаби рукӀа, мугӀрузул сон бугин абун, батӀаго гьарун я гьаричӀого гьел течӀо, гьаризе кколел суалал тӀуралеб куцалъ тӀурана. Гьединго исана санагӀат ккана росдал дом культуралъул гордаби хисизе, пластиковый гордаби лъезе Министерство культуралдасан щвараб гранталдасан. Цинги гьединго исана районалъул главаяс обещать гьабун буго росдал клубалда тӀад тӀох хисизеги. Гьебго суал буго садикалъулги исана, садикалъулги тӀох хисизе. Гьаб сагӀаталъеги дун нужее интервью кьолеб заманалдаги нижер администрациялъул тӀох букӀана гӀодобе ун, гьеб нижерго колхозалъул кумекалдасан, СПК имени Магомеда Гаджиевасул кумекалдасан тӀох хисулеб буго гьаб сагӀаталъеги. Кидаго росулъ гьаризе кколел хӀалтӀаби гьарулел руго хожа къакъвалъги. Аслияб суал буго токалъул. Нижехъе жакъа къоялъул токалъул суал буго гьадинаб. Токалъул подстанция буго, Сугъралъ гъоркь буго подстанция. Сугъралъа нижер росулъ буго 6 километра. Токалъул линиялъул халалъи буго 18 километра. Гьеб буго гьанис гъоба подстанциялдаса гьеб уна Ризванил гьибин абулеб бакӀалде, гьениса тӀаде ХӀаруб кӀалахъасан эхеде ГӀобохъе, ГӀобохъаса нижехъе, гьелъул халалъи гӀага-шагарго бахулеб буго 18 километралда. Гьениб буго гьеб захӀматаб бакӀалдасан букӀиналъги, халатаб букӀиналъги, обслуживать гьабизе захӀматго букӀиналъги батилаха стальной проводал. ГӀемерисел хӀубал руго турун хун. Гьел стальной проводаз кьолеб буго кӀудияб электроэнергиялъул потеря. Гьеб проблема бугоха нижер токалъул. Мурадги буго, ракӀчӀейги буго, гьанчи ккарав нижерго МРСК-ялъул цӀияв начальник Гитинасула Муртузида, гьес васас дагьаб кӀвар кьелин исана, нижее основной къваригӀараб жо буго цӀидасан подстанциялдаса тӀаде жамагӀаталъул, гьанив дун хӀалтӀуде ккараса нахъе гӀадамазул гьариги буго, диргоги анищги буго гьеб линия цӀидасан бачизе къваригӀараб жо. Цинги гьеб жо рагӀалде бахъизабизе Муртузица нижее кумек гьабилин кколаха дида. Районный администрациялъул рахъалдасан щварищ нужее кумек? Сатлъил абизе бокьун буго, райадминистрациялъул кинабго жакъа къоялъул киналго росулъ ругелщинал проблемабиги, цинги цогидалги тӀуразаризе, конечно, нилъее бокьарабщинаб жо гьабизе, къваригӀарабщинаб жал тӀуразе жакъа къоялъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, бигьаяб суал гьечӀо гьеб. Кризис абулеб буго, цинги кинабго жо данде кколеб буго, цинги гӀарцуда. Кин батаниги исана нижер райадминистрациялъул кумекалдасан кӀудияб кумек ккана нижер росулъ жаниб букӀана цӀакъго захӀматаб хӀалалда гӀадамал хьвадулеб нух. Гьениб букӀичӀо гьеб бакӀалде стройматериал баччизе бата, цоги бата, доступ букӀичӀо, автомашинаялъе букӀичӀо гьениб аскӀоб бачӀизе рес. Гьеб хӀалтӀи гьабизе гьеб букӀана бищун дагьаб цо 50 сон бан букӀун батила гьеб нух гӀодобе унеб, санагӀат гьабун чӀезабун, хадубги гьедин тарабани, уже рос гьенир аскӀор ругел минабазе хӀинкъи бугеб куцалъ букӀана гьеб. Цинги гьеб бакӀалде капитальный хӀалтӀи гьабизе кӀудияб кумек щвана нижее райадминистрациялда. Гьелдалъун дие бокьун буго. буго. Гьелдаго цадахъ нилъер районалъул глава Пахрудин Амаровичасе кӀудияб баркала кьезе, гьеб жо рагӀалда бахъизабизе кумек гьабуралъухъ. МухӀамадов Исрапилгун нижер букӀараб гара-чӀвари тӀубанго нужеда рагӀила хадусел передачабазда. Халкъал цолъиялъул къоялда бан Владимир шагьаралда рагьана магӀарул мацӀалда «Цолъи бугеб бакӀалда бергьенлъиги букӀуна» абурал рагӀаби тӀад хъвараб монумент. Памятник буго Максим Горькиясул цӀаралда бугеб библиотекаялъул кӀалтӀа. Гьелго рагӀаби гьенир хъван руго 13 батӀи-батӀияб мацӀалда. Буйнакск районалда ноябралъул ахиралда рагьизе буго 300 лъимаде бакӀ бугеб лъималазул ах. ЦӀияб ясли-ахалъул минаялда буго спортивияб зал, музыкаялъул, лъимал кьижулеб, богорукъ, расанкӀабазул рукъзал. БухӀараб цӀорораб лъим, ай киналго шартӀал чӀезарун руго гьенир лъималазе. Гьенибго буго 45 чиясе хӀалтӀизе бакӀ, 23 педагогасе ва 22 техникиял хӀалтӀухъабазе. Буйнакскалъул мэрасул заместитель Асият ГӀалиевалъ абуна, Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путинил указалда рекъон, 2017-абилеб соналда байбихьизе бугин шагьаралда жегиги лъималазул ахал разеян. Дагъистаналъул лъай-кьеялъулгун гӀелмуялъул министерствоялда тӀоцебесеб нухалъ тӀобитӀана «Рахьдал мацӀалъул бищун лъикӀаб кабинет» абураб конкурс. Гьелда гӀахьаллъана тӀолго республикаялъул лъай-кьеялъул учреждениябазул вакилзаби. Конкурсалъе кьучӀ лъуна магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабаз. Гьелъул хӀасилал гьаруна Дагъистаналъул Тахо-Годил цӀаралда бугеб гӀелмиябгун исследовательскияб институталда. Дагъистаналъул лъай-кьеялъул министерствоялъ конкурсалда бергьаразе кьуна дипломал ва къиматал шапакъатал. МахӀачхъалаялда тӀобитӀана «Сахлъиялъул майдан» абураб бидулъ чакар цӀикӀкӀараб унтуда, ай диабеталда дандчӀеялъул къоялда бан акция. Гьенир тухтурзабаз гӀадамазе кумек гьабиялъул тадбир тӀобитӀана ва гӀарац кьечӀого чӀобого халшал гьабуна 160 чиясул. Гьединго эндокринологасул ва офтальмологасул малъа-хъваялги щвана акциялъул гӀахьалчагӀазе. Гьезда гьоркьор тӀатана диабеталъ унтаралги. Спорталъул гӀумруялдасан. Гьал къоязда Болгариялда тӀобитӀараб рагъулаб самбоялъул дуниялалъулго чемпионаталда Россиялъул тӀаса бищараб командаялъе щвана чанго меседил медаль. Пачалихъалъул командаялъе щвараб бергьенлъиялъулъ кидаго гӀадин кӀудияб бакӀ ккуна Дагъистаналъул спортсменаз. Дуниялалъулго чемпионлъун рахъана Велимурад Алхасов, 57 килограмм, Руслан ХӀасанханов, 68, Ислам МахӀачев, 74, Раймонд МухӀамадгӀалиев, 82 ва Икрам Алискеров, 90 килограмм цӀайиязда. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме иргадула передачаялъухъ. ХъахӀилаб зодихъе кьвагьаяб рокьи лъугӀаго рони квер кваразе течӀо. ХъахӀилаб зодихъе кьвагьаяб рокьи лъугӀаго рони квер кваразе течӀо. Квешаб аралъ далатӀиниде тӀамеяб багьалой, тӀадго гьана бакъвачӀеб къого бачӀинчӀо. Квешаб аралъ далатӀиниде тӀамеяб багьалой, тӀадго гьана бакъвачӀеб къого бачӀинчӀо. МугӀрул гӀад раккунеб гӀажаибабис гӀадалал хивалаз холей йиго дов. МугӀрул гӀад раккунеб гӀажаибабиз гӀадалал хивалаз холей йиго дов. ТӀамахабе циналъуб ахӀтӀулеб гагьаго, дуде бакъан тӀамун яхъвалей йиго. ТӀамахабе циналъуб ахӀтӀулеб гагьаго, дуде бакъан тӀамун яхъвалей йиго. Тун анхӀе тӀулареб, тӀун тӀубалареб, тӀулада цӀалъураб цӀунар гьаб рокьи. Тун анхӀе тӀулареб, тӀун тӀубалареб, тӀулада цӀалъураб цӀунар гьаб рокьи. ЦӀилъун отӀе балагьареб, бакъван гъунагьареб, берзул каналъи араб кутакаб бала. ЦӀилъун отӀе балагьареб, бакъван гъулагьареб, берзул каналъи араб кутакаб бала. Чамас так кваналеб куралъул жайран кин хьвадулей гьале бице дидаги. Чамас так кваналеб куралъул жайран кин хьвадулей гьале бице дидаги. Борохатаб кьоролъе кьереб рецинаб гьатӀе, кьечӀеб талихӀ щвезе щибдай гьабила.